Khristawui mingli YouTube channel hili Varewui tui nganākhavai rāzangkahaiya pamda khaleiya saikorali ringkaphā salam mida lei. Rimeikapta ishi church wui yaokahoma kala kathānabingna ilila atam chikha khamiwui vang ningkashi phongshokda lei. Langmeida ithumli kasā Akhava Varivarana hikathā phākhamataiya platform kala atam hi ithumli mida, hiwui vang Varivarali ningshida masot khami phongshokda lei. Aja ina Vare tuiwui eina kashungkha kasāsangngaiya, Acts chapter 2 verses 42 wui eina 47 eina tangda chi pāngrumlaga, achālakhawui church bing chiwui eina ithumna ajawui ithumwui situation hili, kala aja ithumwui church hina khi tamkhuikhavai leikhala kajipa chi teomeikha ithum machuk ngarokngaida lei. Ithum aja pandemic hina chotser ngarok haira. Ithumwui phasā rinmang kakazā maningla, ithumwui mental health hila kachungkha affect sāngarokda lei. Kala mental health mangla, phasā rinmangla, mental health mangla maningla, ithumwui manglā rinla sāzakapai apong kachungkha leipapamda lei. Kala kachungkhana sāza ngarokserda leira. Kachiwui vang khala jiakha aja ithumna leida khalei situation hina, ithumwui vang, ithumwui social life la, ithumwui communal life hila, kachungkha sāza ngasaklaga effect sāngarokser haokida, ithumli hikathā hakhokno kachungkha mida lei. Ithum mental, physical, kala spiritual health hi saklāk eina khuiserki kajina kaji hi ina remind sāngaida lei. Akha kazākahai chitharanli hāngkahai apong katonga hi, katonga kazāvāser kapai atamna. Hikathā atam hitharan, ithum akha eina akha phaningmi khangarok hi darkar sāmatailākda lei. Hikathā atam hilina ithumwui Vareshiwui aman sakmatailāk kahaiya, kala mathālāk kahaiya fellowship kaji hi darkar kasā hi. Ithumna fellowship hiwui maramli teomeikha machukngarumkhavai, yangngarumkhavai vang athang ina hāngkahaiya Acts chapter 2 wui verses 42 to 47 chi ina hithāda pāshokngaida lei. Katonga meikhailaga ithum machukngarumki kaji maningmana, kha hiwui eina ithumna principles khi mameikhuipai khala kajipa chi ithum kashungkha machukngarumsa. 42 wui eina ina pākhoka. Athumna paokazatbingwui tamkachitheilila ngarumsakla, kala khamui shaikhangarum eina seihā kasālila ningtumlāk eina sakruma. 43, paokazatbingwui mangā eina matakhak kahai machuk kakhui kachungkha sāda, mi kachiva̱wui tungli khangachee rai. Shitkasanga saikora akha sāda ot saikora ngaraichāda sāngarumsai. Athumwui khalalei lan thongthang saikora yorhaida kachikathāda khavātabing saikorali ngayarmi. Thangkachida khorumshimli kāngarumda, athumwui shimli khamuila shaingarumda shaohaha phazāngarumchinga. Kala Vareli sochikatta mi saikorana ngahānngai. Huimi kahai mi Prohona athumli thangthang ngarumsangmichinga. Varena somiranu. Atam chitharanwui shitkasangbingna, arui ithumna pākahai chithāda fellowship hi mathālāk eina ngarumsai kaji chi hili, pākatā chitharanli 42 wui eina 47 chi pākatā chitharanli mathingrik eina mathālāk eina ithumli hāngmihaida lei. Example kaikha ili shukhuilu jiakha athumna kazip ngarumlaga shitkasang paokazatbingwui tamkachitheili sakkharum, kala athumna ngarumsaklaga khamui shaingarumlaga seihā kasā, seihā sākhangarum, akha eina akha ngachon khangarok matailāk eina. Verse 45 li, athumwui khalalei lan thongthang saikora yorhaida, kachikathāda khavātabing saikorali ngayarmi. Hithāda examples athumna fellowship kathāda, athumwui ngachaili ngarumsak kathāda leikhala kaji chi kachungkha ithumna kathei samphangda leiya. Verse 42 li eina teomeikha hithāda yangda mamānsa. English wui Bible li ithumna pheng chitharanli, "They devoted themselves" da samphanga. Hili, lastly, Tangkhul Bible liva ningtumlāk eina sakruma jina. Athumwui ning wuklung katonga chi chili chikatlaga, lungsanglāk eina chirali, lungsanglāk eina athumna chili wholeheartedly chikatshoklaga athumna sākhangarum otsakbingna. Hi, khiwui vang eina matailāk eina sākhangarumbing, kala hiwui Jishu Khristali shitkasangabingna chithāda ngarumshap haokhala jiakha, first ina arui hāngkhangaina, athumwui ningli devotion, hi wholeheartedly chikatlaga ningtumlāk eina athumna sālākra kajiwui lungkasan chi leihaokida, hāngkahai katonga chi athumna sākashapna kaji hi ina highlight sāngai. Chieina, hithāda ngayong mamānlaga tā mamānsa, ithumwui atam hili, aja pandemic atam hili ithumwui ningva kachili leimikhala? Ithumna ningna machukda khalei, ithumwui ning wuklungna wholeheartedly machukda khalei hi, arui sākhangathabing shitkasangbing chiwui thāda, ithumla chiwui ningli leida leila? Ithumwui ning kaphaning, ithumwui devotion chiwui athishurda, ithumwui otsakla chili zatpapamra kaji hi ina hāngkhangaina. Aja ithumna decision khuida khaleiya, aja ithumna devotion khuilaga, machuklaga, hi sāra da machuktik kahai, shaptik kahai, lungsaklāk eina kasā chiwui athishurda, ithumli naoda Varivarana chiwui otsak sākashok chiwui athishurda ithumlila sokhami hi rāpapamra kaji hila ina remind sāngaiya. Kala hili, athumna pao kazatbingwui tamkachitheilila, kajina. Athumna ningtumlāk eina kasā hi rimeikapta hili mention sāda khalei hi pao kazatbingwui tamkachitheili jina. Hi athum shitkasangbingwui atam chili Jihudibingwui lairik. Kala Jishu Khrista a masāna ringda leilakha ana tamchithei kahaiya. Sākhangathabing, apostles bingna tamchithei kahaiya, chibing chi ngarumserlaga hithāda, chili cover kasāna. Kala hi athumwui atamliva Bible kaji hi maleithukida, atam chitharanli chithāda, Jihudibingwui lairik leikasā. Kala Jishu Khrista a masāna tamchithei kahaibing china Varivarawui phongmi kahaiya tui chi ngasālaga athumna chithāda shitsanglāk eina, kala athumna nganāngai rereo, shungngai rereo, theingai rereo chithāda ningtumlāk eina okthui kasā atamna. Aja ithumwui atamliva Bible la mathingrik eina mathālāk eina ithumli mihaira. Thākha athumwui atam chili athumna sākasā chithāda ithumna aja langmeikharda sāngayiya kaji hila, ina hila teomeikha mention sāngaiya. Kala next li hāngda khalei ngarumsakla, athumna ngarumsakla ningtumlāk eina sakngarumma jina, fellowship. Ngarumsak kaji hi darkar sālāka, athang ina hāngkahai thāda, ithumbing hiva social being na, communal being na. Chiwui vang eina, aja ithum individually ithumna ithumwui mirin ringvākahai chitharanli ithumwui mirinli, ithumwui phasārinli, ithumwui manglārinli, kala ithumwui ninglila hapkakhanok kachungkha rākapai apong chi khaleina. Chiwui vang eina ithum shitkasangabing hiva, matailāk eina shitkasangabing hiva, ithum ngarumsak hi atam kachivali khalei hi darkar sāya. Ara fellowship jihaokida, ithumna rākaziplaga, apam akhali pamngarumlaga, atam kachida khararchan sākhangarum chimangla maningmana. Fellowship kaji hi, aruiwui context li khayang chitharanliva athumwui fellowship hiva khikhala jiakha, lan eina khangachon chili, chila cover sāi. Kha hi matailāk kahaiva, lan eina khangachon chiva, arui khangatei akha, chiva result kathāna, fellowship na, ngarumsakna, kha chiva result na da hāngpai. Khamataiva khikhala jiakha, athumwui ningchuk, athumwui chukkhamaja, athumwui ningrin, athumwui mission, athumwui otsak saikora hi ningkha sālaga, Varivarawui vang, Jishu Khristawui vang da athumna ningkhangarum chi, china khamataiya ngarumsak akhana kaji hi ina hāngngaiya. Hi, ithum Vareshibingwui vangva hina matailāk kahaiya, Vareshi akha sāda matailāk kahaiya akhana. Ngarumsak khalei, fellowship khalei hi matailāk kahai akhana, hi ithum kachili khala mashimān ngasak haipaimana chi highlight sāngaiya. Aja mi kachungkhana kachihān suitālaga, kala ngakao khavai maleila, chotchānglāk eina manglārinla, kala ningla suitālaga ningteolāk eina pamda khalei atam hitharanli, kannalāk kahaiya, kala darkar sālāk kahaiya hi khikhala jiakha hāngda khalei ngarumsak hina kaji hi ina hāngkhangaina. Ajama ithumwui atamliva kazip kapai pandemic hina makazippaithukida, mangarumpaithukida ithumna sākapai apong teomeikha ina hithādala highlight sāngaiya. Aruihonwui atamliva technologies na reikasang athishurda advance sālāk eina zatda khalei ngasāhaokida ithum mi akhali contact sāsa da kasak khikha maleilākmana. Athumwui atam chitharanliva mai kazatla maleisāthu kida athum kazip ngarumsora, sera. Kathādala athumwui transportation ranu or khangateitei khikhi ranu saklāk eina leisai. Ajava ithumna makazip ngarumpaisālala, hikathāwui means pa hiva apong kachungkhali leihaokida, example sāda ithumna phone leida leiya. Phone calls sāpaiya, chat messages sāpaiya, WhatsApp video sāpaiya, or mi chungmeida ithumna cover sālaga, ara ithumwui congregation, church hina ngarumlaga ithum Varivarawui tui nganā ngarumsa, or seihā sāngarumsa, or seihā sākhangarum mang maninglala, ithum katonga kashi kaphā chānphai ngarumsa jilala sākapai apong kachungkha leida lei, common sālāk eina ithumna shichinda khaleiya Zoom app hila or software hila darkar sālāka, or kaikhana Google Meet shichinna, hithāda ngatei ngateida Microsoft Teams mi ranu, khangateitei ranu, kachungkha kathembingna tarākha theisāra, kha common sālāk kahaiya ithumna Zoom kathā ranu, Google Meet kathā ranu, or WhatsApp videos kathā ranu shichinlagala practically hithāda ithum ngarumsak hi leipaiya. Ithum phasāna mangarumsālala ningva, kala ithumwui kashok kazang katonga hiva share sāngarumlaga, ithum akha sāda reisang ngarumlaga ithum pampaiya. Technologies wui thotli kharing sāhaokida, hiwui advantage hi ithum khuiser phalungsa kaji hila hāngkhangaina. Hithāda ithumwui kashok kazang, kala ithumwui kashi kaphā hi phengngarumlaga, atam kachivali kazip ngarumpaiya, kala hi fellowship na kaji hi ina hāngkhangaina. Arui hili next wui ithumna samphangda lei, kala khamui shai khangarum. Da, khamui shai khangarum kaji hili, athumwui practice li hili mathālāk eina mention masāsālala, khayang chitharanli atam chitharanwui shitkasangabing hina, toilāk eina athum shim akhali kaziplaga phazā ngarumlaga, phazā ngarumkahaiwui thili arui Lord's Supper, Lord's Supper hila ngarummi da chithāda kaikhana historians bingna kala scholars bingna chithāda kapiya. Hi khamui shai khangarum chi ithumwui phazā khangarumna. Ara phazā khangarum kaji hi kathā khala jiakha, ithumwui atamlila ngaraichā papamma, athumwui atamlila chithā papamma. Kathā khala jiakha ithumna mashit matailāk kahaiya, ithumna leishilāk kahaiya mibing chili ngarumlaga phazā khangarumna. Hina kahāngpava, atam chitharanwui Vareshibing shitkasangabing hi first century wui church li hāngda khaleina. Chiwui atamwui shitkasangabing Vareshibing chiva, athumwui leikashi, athumwui ningkhayang kasā chi atam kachida kazip ngarumlaga chithāda phazā khangarum hi leichinga. Kala chieina ngasoda chiwui thili Lord's Supper hila khuikā ngarumchinga. Ma, ithumwui atam hili pandemic hina makazip kapai, mazā ngarum kapai kachungkha leihaokida hi kasak tarākha lei. Kha thālala, hiwui athumna sāda khalei principles, hiwui eina ithumna principles khuikapaiva khikhala jiakha, ithumwui khamashit, ithumwui fellowship, deep fellowship, akha eina akha leishi khangarok, akha eina akha phaningmi khangarok kajipa hiva ithum mamalaihaipaimana, hi khuipaiya. Kala laga shong Lord's Supper wuili hāngsa jiakha ma, ithumna Lord's Supper hi atam kachida makhuikāpaimana. Apam ngatei ngateida pamngarok haokida, kha ina meeting akhali Lord's Supper Zoom eina video eina sāngarok kahai mina theihaira. Hila interesting sālāk kahaiya practice akhana da shānkhuiya. Pastor pana kathānapa china awui apamli thāda sāra, kashurabing members bing katonga chinala chili pamlaga ichichāwui shimli, ichichāwui pamkhavaili khamui singlaga, athei singlaga chithāda pastor na kathān chiva athishurda chithāda khuikhangarumda leiya. Chi sālāksa kajipala maningmana, kha thālala chithādala sāda lei da kahāngmana. Kha ithumna chi masāsālala matailāk kahaiya hiwui meaning pa hila ithum mamalaihaipaimana. Atam kachivali Jishu Khristawui ashee kala Jishu Khristawui asā ithumwui vang chikatmi kahai, ithumwui vang ashee ngayutālaga ithumwui vang thingmi kahai ithum mamalaihaipaimana kaji hila latluida hinala remind sāluida leiya. Hithāda ithumna atam kachida, thang kachida ithumna hithāda Lord's Supper wui meaning hi remind sālaga masāsālala thang kachida sākapai, kha masāsālala every Sunday hili ithumna kaziplaga hithāda Jishu Khristawui ashee, Jishu Khristawui asā chiwui ithumwui vang thingmi kahaina kaji phaninglaga atam kachida ithumwui spiritual renewal hi samphang khavai ithum hotnāsersa. Jishu Khristawui ashee china ithumwui manglārinwui makatharla pheokhami ngasāranu. Ajawui aku akai coronavirus hina sāthuda khaleibing chila Jishu Khristawui pangshap manga eina raikhamila samkaphang ngasāranu kaji hila hāngngai. Hili verse 42 wui last li hithāda samphangmida lei, seihā kasālila, athumna seihā kasālila ningtumlāk eina sakruma jina. Athum chili seihā kasāli lungsānlāk eina kazip ngarumlaga kapamna. Seihā kasā kaji hi kasā Akhava Varivarali depend kasāwui, ithumwui dependency hi kachitheina jida. Ithumwui mirinli, manglārinli darkar kasā kaho hi maleithuakha ithumna Varivarali khangakao hi suitāmeira. Chiwui vang eina kachikathā church akhana, kachikathā Vareshi akhana, Vareshi shimkhur akhana seihā kasā suitāda leiakha, seihā kasā maleida leiakha, Varivarali kachihān, Varivarali shailaga okathui mirin, kala ithumwui mirinli hi darkar sāda lei kaji mashānkhui kharar, mashānkhui kathei mirin kachitheina kaji hi hila remind sāngasakngaida lei. Chiwui vang eina ithum seihā kasā hi atam kachida seihā kasā darkar sālāka. Atam kachida seihā sāsa. Kala thang kachida seihā kasā darkar sāya. Kala aruihon atam hitharan ithum mataimeida seihā sākhavai maram chungmeikharda leida leiya. Kakhanang kakazā thang kachida, kathi kasār thang kachida, coronavirus na COVID-19 na thida khaleiya. Thangthangli Manipurli va shā shini, shā chishat, shā tharuk chithāda thangthangli chithāda kakazā samphangda leiya. Seihā sākhavai maramna thāda puida lei, thang kachida ngathor kathui chitharanli, ngazin pinanaili chithāda ithumna maram leishonna. Kala langmeikharda ithumli seihā sākhavai atamla chungmeikharda samphang papama. Chiwui vang eina ithum seihā kasāli excuse makhuihaisa. Varivarali ithumli mayonmi khavai, ithumli thanmi khavai vangla ithum Varivarali seihā sāsa. Kala Varivarawui comfort, kala Varivarana ithumli mikahai kachihān chi ithum saikorawui ning wuklungli leiserranu kaji hila hāngngaiya. 43, 44 hithāda, pao kazatbingwui manga eina matakhak kahai machuk kakhui kachungkha sāda mi kachivawui tungli khangachee rai. Shitkasanga saikora akha sāda ot saikora ngaraichāda sāngarumsai. Khokkha kasāwui mirin, kala athumli Varivarana shitkachingwui athumwui pangshap, seihā kasāwui pangshap, Varivarali khangarumwui pangshap, athumwui ngarumsak chiwui pangshap saikora hithāda phongshokda lei. Atam chitharanli Varivarana sākhangathabing hili shichinlaga matakhak kahai kachungkha sāya. Varivarana sākhangathabing hili shitkasangabing kazipda khalei athumli shichinlaga, matakhak kahai kachungkha sāda mi kachungkhana ngacheeya jida, hi khangachee hi khayākashi khangachee matakhak kahai katonga hi hili cover sāser kahaina. Kachiwui vang khala jiakha athumna sāda khaleiya, athumna ringda khaleiya, athumwui mirin hi matakhak kahai, kateili athumna matheirangsāthuakida, hithāda athumna ngakaikhang eina yangkhuilaga, matakhaklāk eina, ngacheelāk eina yangkasā athumwui mirin chi chithāda ithumna vākakhui samphanga. Aja Varivarana ithumli shichinmilaga, mi kateina masākashapbing chi ithum shitkasangabing, ithum Vareshibingna sākashap ngasāranu. Kala hi ithumwui langsot, ithumwui khayāwui vang maningla, Varivarawui ming tekmatei khavai, kala Varivarali masot samphang khavai vang, hikathā chungmeida ithumwui mirinli samphangranu. Ajawui pandemic atam hili Varivarana ithumli shichinmiranu kaji hila hithāda hāngngaida lei. Ma, ithumna matakhak kahai miracles kathā khangateitei ithumna masāshapmara. Kha thālala Varivarana na ili shichinlaga mi kachungkhawui mirinli miracles hi phongkashok kala sākashok samphangranu. Kala ithumli shichinlaga Varivarana aja pandemic atam hili mi kachungkhawui manglālila matuikhami kala khangachee kahola samkaphang ngasāranu kaji hila hithāda hāngngaiya. 44 li athang pāda kahai chithāda, shitkasangabing chi athum ot saikora ngaraichāda sāngarumsai. Athumwui kasā sā kachivali sāngarumlaga, khokkha yangkasālaga, hithāda ringphālāk eina pamngarum kasāna. Ithumna phaningpai, ithumna machukpai. Mibing hi backgrounds ngateiteida kharāna. Atam chitharanli Christian kaho, Christians, Christianity kaho, Vareshi kaji maleisā, ma Jihudibing chithāda Vareshi leisai kha Christianity kaho maleisāmana, athum hina katharna, athum hina kharena. Kha chithālala, athum background ngatei ngateidawui eina rāsālala, athumwui ningyāng khokkha sālaga, atam kachivali kazip ngarumlaga chithāda pamkasā, ithumli mathālāk eina tamchitheimida lei. Hi kachiwui vang khala jiakha Khristali kazangwui pangshap einana da hāngra iva. Athumwui background ngatei ngateida rāsālala, Khristali zanghaiwui thili, iwui ningkachāng, awui ningkachāng kajipa malaihailaga, Khristawui ningkachāng, Varivarana sāngasak khangai kajipali focus sāthulaga, athumna ringkhangarum chiwui vang eina, athumwuili khokkha kasā, ningkha kasā hi khaleina. Ithumwui mirinli, iwui ningkachāng, awui ningkachāng, nawui ningkachāng, na phāthuikahai chitharanli khokkha kasā hi kachili khala masamphangmara. Khiwui vang khala jiakha ithum mikumobing hiva ngatei ngatei ngaroksera. Kha ithum ngatei ngatei ngarokser sālala, ithumwui ningrin hiva Varivarawui ningrin china. Khristana ithumli sāngasak khangai chi ithumwui ningrinna da machukhai chitharanli, ithum khokkha yangkasāda okthuishapra. Khangateitei ithumna apong kachungkha sāsālala, Khrista kala Varivarali ithumwui mirinli center li mahaida leiakha, Varivarawui tamkachithei, Khristawui ningkachāng china ithumli mathānzatda leiakha, kala chili ithumna mashurzatda leiakha, ithumwui mirinli khokkha kasā kaji hi kali khala masamphanglākmara kaji hi iva hāngngaiya. Ithum hi Vareshiwui kannalāk kahai, darkar sālāk kahaiya akhana khokkha kasā kaji hi. Matailāk eina aja ithum Tangkhul Vareshibingwui vangla kannalāk kahaiya, important sālāk kahaiya message akhana da hithāda shānkhuiya. Verse 45 li ina ningchānglākda eina samphangda khalei, athumwui khalei lan thongthang saikora yorhaida, kachikathāda khavātabing saikorali ngayarmi jida. Athumwui khalei lan thongthang saikora yorhaida jida. Kathāda athumwui khalei lan chi yorshoklaga ngachonmishap khala kaji hi matakhak kahaiya akhana. Aja nawui mirinli, iwui mirinli ithum machukyangsa. Nawui iwui khalei lan chi i yorshoklaga, i makhaleiyabingli, khavātabingli i ngachonmira da phaningshapda leiakha, i mayāngailāka, Varivaranala somilākranu. Kha kachungkha hi sārarda leimana. Kathāda iwui kazip khuisi khala, kathāda iwui khavātbing hi, kathāda i chiphuisi khala kajipa hina, ithumwui khangachāwui, mikumowui khangachā ngasāda leihaokida, arui thāda kahāng thāda, ina miwui vang i katonga yorkhuilaga sāra kaji hi tānglāk kahaiya quality akhana. Kha atam chitharanwui mibing, shitkasangabing, atam chitharanwui Vareshibing china chithāda sāsai jida. Athumwui community chi, Vareshiwui community chunglāk eina maleisālala, teolāk eina khalei chi, athum khokkha yangkasāna haida, iwui ringkaphā thāda i alila ringphāngasakngaiya. Ana chotda khalei, ringshida khalei chi i mayangrarmana. I ali khangkāphungra. I kateokha yorshok haisālala i ringpaida leilaga vāda, hithāda phaninglaga ninghaklāk eina athumna khaleila yorlaga, chithāda ngachonngaroklaga leikasāna. Hi mashoilākla, Vareshibing mangli maningla, ma-Vareshibinglila milākda leira kaji hi ithumnala machukvāpai kala scholars bingnala chithāda hāngpapama. Hi Vareshi mangli, athumwui community chi mangli ngachon khangarok maningla, athumwui society chili, athumna shākhavā theikhavā chiwui athishurda, a hi darkar sāda lei kajibing saikora, Vareshilala mavareshilala katongali ngachonmiya kaji hi hithāda samphanga. Kha matailāk kahaiva khipāli ngachonmikhala kajipa hina maningmana. Athumwui sacrifice, athumna sāshapda khaleiya, athumwui sacrificial giving pa hi, hina khamataiya message hina, iwui kakapipana Luke na emphasize sāda khalei hi. Mathak kahaiya quality akhana. Hi kathāda athumna hi sāshaplāk haokhala kaji ithumna khayang chitharanli, hithā ithumna Jishu Khristali athum ngasoda, Jishu Khristana ngapakta athum masāngrangsai. Chieina mashoilākla, ithumna hithāda kaphaningli manguisāmara. Mashoilākla atam chitharanwui sākhangathabing hina, ithumna okathuili lan hiyākha kazipkhuida khi sāpaira khala, Jishu Khristana ithumli tamkachitheiva, kazingramli lan kaziphailu kajina, kajipa chi, chi phaninglaga athum mashoilākla, phaptā kachangkhat haokida, chiwui alungli athumna kharing sāsālapai kaji hi iva chithāda shānkhuiya. Athum Jishu Khristali ngasolaga ngapakta masāngranga. Sākhangathabing, apostles bing china kathar rāngarumsang mamanda khaleibing chilila, Jishuna hithāda hānghaida lei ko, chi mashoilākla athumna tamchitheida leira. Kala chiwui tamkachithei athishurda, shitkasangabing saikorana chiwui ningkhalum, ningkahak, Varivarana, Jishu Khristana a ringda leilakha ithumli kazingramli lan kazipsanghailu, okathuili kazipsangda makannāmana kaji chi tamchitheihaida leida chiwui athishurda, athumna hithāda sākashapna kaji hi iva hāngngaiya. Ithumwui mirinlila, aja ithumna, iwui mirinli ina hiyākha kazipsanghailaga, katei mi kachungkha hithāda thida lei. Laga ina kazingramli, iwui lan makazipsanghaiakha da machukakha, kachangkhat ithumnala, athumna sākasā chithāda, ithumna sāshapra kaji hi iva challenge sāngaiya, kala hi hāngngaiya, iva chi shitsangchaowa. Khavātabing saikorali ngayarmi jina. Khipā longvātli khala chi athumna phālaga, yaovālaga, ngachon ngaroklaga chithāda pamsāna. Ithum phaptāsa atam chitharanliva, ajawui kazāt hithāda, athumwui atamli pandemic leilaga, rai leilaga, kachot kachāng sipkasā atam khangasā atam maningmana, normal life atamna athumwui atamli. Kha chithālala kachot kachāngbing hiva leipapama. Kha ajawui atamli ina hāngkhangai panava, ajawui atam hili, ithumwui atam hi sakmatailāk kahaiya, kachot kachāng ithumwui mirinli, hikathā face masāluiki kaji atamna. Ithumwui mirin, ithumwui thot, 100 years wui alungli, ithumwui century hili, ithum khipānakhala hikathā khanishida face masāluiki kajiwui kachot maongna hi, ithumna face sāda khalei hi. Chiwui vang eina, athumwui atamliva, ithumwui atam hili chot khamatai, chot mataimeikhada chotda khalei mi kachungkha leiya. Mi kachungkha leihaokida thākha, ithum Vareshibing, kala khaleibing, kasai kha mapamhaipaimana kaji hila iva challenge sāngaiya. Athumwui atam chili kachot, normal atam chili kachot mi leisākha, aruihon sakmatailāk kahai atam hitharanli, kachota mi kayākha leisāmarao khala kaji ithum machukpāsa. Atam chitharanli athumna kachamnaobing kachot kachāng kathei chitharanli athumli bichar masāhaimada. Nganangphaira dala, o chithāra dala da bichar masāhaimana. Athumli matamchitheimimana, kha ngachonmiya. Ithumla shoklaga kachamnaobingli makhaleibing chili ngachonkhamiya Vareshi aruiva ngasāsa. Ithumna atam kachivali government li chihānlaga, ai government na sārana, ai athumna sārana da chihānkapai atam maningmana. Ithum church hila khokha sāda, ithum church hila Varivarāwui asā akha sāda, awui body akha sāda, ithumla shoklaga shokngai, ngachonngaiilāka kaji hi i hāngngai. Jishu Khrista aja ithumwui thot hili, ithumwui atamli leisāsi kaja, a kasai kha mapamsāmara, a shoklaga kachamnaobingli kachungkhali ngachonmi, zatmisāra kaji hi iva chithāda shānkhuiya. Kala chi khamashunga khamashungana. Awui atamli ana shimli kasai kha mapamhaila, kachamnaobing, kakazānaobing katongali vālaga ana sāzalaga chithāda sheba sāzata. Ajala mashoilākla chithāra. Church hina, aja Varivarāwui Jishu Khristawui azak sāda, ithumna chi sāngailāka kajipa hila, iva remind sāngaiya, kala challenge sāngaiya. Kasai kha kapam atam maningmana. Verse 46 hi, thangkachida kharumshimli kāngarumda, athumwui shimli khamuila shaingarumda, shaohaha phazā ngarumchinga. Athumwui thāda, athumwui phazā khangarum kaji hi thāda, latluida hilila mention sāluihaida lei. Athumwui kazip, athumwui ngarumsak hi aman saklāk eina khuiya athum. Chiwui vang eina hithāda kashokna. Ma, ajawui atam hiliva, SOPs wui athishurda, ithum makazip ngarumpaimana kaji hi leihaokida, hikathā hi sāshilāka kha thālala ithumwui, athumwui principles hiva ithumlila apply sāpai papama. Kala hithāda sāmamānlaga athumwui activities hi 46 kala 47 lila zangda lei kha matailāk eina last wuili, huimi kahai mi Prohona athumli thangthang rumsangmichinga jina. Varivarāna athumwui ashangva chili, teolāk kahaiya Vareshiwui ashangva chili, athumli shichinlaga, kala athumwui kharing kharak manga eina, athumwui manglā rinreisang mamānda khalei chiwui manga eina athumwui ot sākashok otsak chiwui amanga eina Varivarana shichinmilaga thangthangli athumwui group chili, athumwui ashangva chili Varivarana mi rāngarumsangmiya jira. Shitkasangabing hithāda mataisang mamangda lei. Ithumwui atam hili athang ina hāngkahai thāda, ithumli Varivarana shichinda matakhak kahai kachungkha sākashoka mirin chi ithum samphangranu. Mi kateina masākharar chi Varivarawui pangshap manga eina ithum sāshok khavai sāsa. Kala hiwui manga eina Varivarawui tekhamatei hi mi kachungkhanala theikhuida, Varivarawui ashangva hili, church hili, Vareshiwui shimkhur hili mi kachungkha latkaung ngasāranu aja pandemic hili kaji hila ina hithāda hāngngaida lei. Arui ithumna teomeikha 42 wui eina 47 hi shuilāk eina yangda kahaiwui eina ithumna khi tamkhui kapai leida leikhala kaji hi ina shuilāk eina khani sāda hithāda mention sāngai. Khare sāda, aja ithumwui atam hili pandemic hiwui SOPs wui athishurda ithumna kakazip hi makhuikāpaithumana. Kha thālala ithumna khareli sākasā, kala arui ithumna yangkahaiya shitkasangbing, sākhangathabingna sākasā chiva ithumna chi atam chida sāpaiya. Fellowship ngarumsak kaji hiva ithum atam kachida khuikāpaiya, kala leipaiya. Akha eina akha ngahānkhangarok, seihā sākhangarum, akha eina akha phaningmikhangarok, ashi kathāda pamlikhala chang, ashiva kathāda leilikhala chang da phaningmikhangarok. Hikathā saikora hi ara okathuiwui reikasangwui athishurda technologies kachungkha athang ina hāngkahai thāda advance sāmamanda khalei atam hitharanli ithum hiwui advantage khuilaga, chikathā fellowship wui ngarumsakwui principles pa hi ithum maintain sākhavai sāsa, ithum sakhana maleilākmana kaji hi hithāda hāngngaiya. Athangla hāngpapam haira, aruila example sāda WhatsApp leida lei, Zoom leida lei, khangateitei softwares kala applications kachungkha leida lei. Hiwui advantage khuiser phalungra, kala khuithei phalungsa kaji hi hāngngaiya. Thangkachida machirar sālala ithumna hapta akhali akhashi or khanishiva group eina video li seihā sāngarumpaiya. Hi ngarumsakna, hi fellowship na, shitkasangabingna darkar sālāk kahaiya fellowship akhana. Khiwui vang khala jiakha athang kahāng thāda, ithumna khalatta shimli isolate sālaga pamda khalei eina ithumwui ninglila sāzang ngasakda lei. Ning sākazang chitharanli phasāla ngazan ngasaka. Phasā ngazan kazang chitharanli, ning sākazang chitharanli ithumwui manglā ringla sāzanga. Hi katonga hi relation leihaokida, ithum katonga hi kazāt hi makazang ngasaksa, ithum ngasharda pamsa, ithum akha eina akha khangkhangaroklaga, phasā mathālāk eina ning mathingrik eina manglā ringla reisanglaga okthuisa jiakha, hikathā ngarumsak hi darkar sālāka kaji hi hāngngaiya. Chieina athang thāda, ithum hiva social being kala communal being sāhaokida, ithumna ichicha shimkhurli ishimang pamhailaga, kayāng mashokla, milila makasola pamhai chitharanli, ithumwuili khavātva leipapam haowa. Chieina technologies wui manga eina ithum hi ngarumsak hi, Vareshiwui ngarumsak, shitkasangbingwui ngarumsak hi mashimānhai ngasakhaisa. Kha katongawui vang, kala shokda khalei saikora hiwui vang, ithum Varelila masotmisa. Technologies bing khangateitei shokda khalei saikora hiwui vang, Vareli ithum masotmi ngarumsa jila hāngngai. Kakhaneli, aja ithum pandemic hiwui manga eina kachot kachāng hi katonga khangarumserda lei. Mi katonga kachot kachāng hi face sāserda lei. Kha ithumwui ngachaili chotkhami kaji hila leipapam haowa. Chotkhami kahoila leihaokida, ithum kasāikha, ithum ngaraicha chotserda khaleina da mapam kapaila lei. Ina tharlāk eina hāngra. Kashāngabingva aja ringkashibingna, kachamnaobingna, ot masāla leida khaleibing, tolop mazāla, income maleila leida khaleibingli kachot chithāda mavāshungrarmana. Khiwui vang khala jiakha kashāngbingva kayāng mashok kapaimana. Athumna sākhangai ngai, lokhangai ngaiva lopaida leiya. Athumva lan leihaokida, kha kachamnaobingva savings la maleithu, otla masāthu, tolopla malei, income la maleithu, kida chotlāk eina, sipsālāk eina leida khalei. Ithum chi neglect masāhaisa. Neglect masāpailākmana, Vareshi akha sāda. Ithum community hi leilaga, kathāda akhana akhawui khaleibingnala makhaleibingli kathāda matheimila okthuipaira khala jilava. Ithum sensitive sālāk eina miwui kasak hi phaptālaga okathui atamna. Chieina, hikathā kasak atam hitharanli, sakmatailāk kahai atam hitharanli, ithumna Jishu Khristawui leikashi, Varivarāwui leikashi hi kathāda iwui ichinā akhali phongshokra khala kaji hi apong kashap eina thāda phāngarum khavai sāsa. Hi ithumwui shitkasangbingwui alung mangli kahāng maningla, Vareshiwui circles li pamda khaleibing mangli kahāng maningla, ma-Vareshilila kānshoklaga ithum chi machukvā phalungki kajina. Hi ithumna machukvārana. Ma-Vareshibing chotlāk eina leidalei, khipāna ngachonmira, ma-Vareshibing, aja ithum Vareshina chotlala, ma-Vareshina chotlala, ithumna news tharanli mavareshibing machukmeida ngachonda leida. NGOs bing aming akha yangakha mavareshibingwui sāsā. Ara chili akhana ngachonmihaira, NGOs akhana ngachonmihaira, mavareshiwui sāsā. Vareshiwui NGOs, Vareshiwui church na ngachonmihaira kaji hi newspaper li paoli kapā chitharanli tanglāk eina samphanga. Hi nguichaomeida lei kaji hi iva hāngngaiya. Chieina, ithum church akha sāda, individual level li ithumna mararsālala, collectively ithumna katonga khokkha sālaga, ithumwui khaleilei kateonao manglala, lupā 10 manglala, 50lala, 100lala, khaleilei kashapshap athishur teomeikha shoklaga, ngazan khamei, chotmeida khaleibingli ithumna misi kaja, shimkhur chiwui vang, mi chiwui vang kayākha ringkaphā ngasāra, kayākha sokhami ngasāra khala kaji hi ithum phaningsersa kaji hi iva hāngngaiya. Atam chitharanwui Acts chapter 2 hili arui ithumna hāngkahai, pākahai chiwui, Vareshibing, Vareshi haophok kathar atamli leikasābing chiwui, Vareshibingwui shitkasangbingwui ningkahak, athumwui generosity hi mayāngailāka. Unique sālāk kahai, makhaikhang kahaiya ningkahak generosity na. Athumwui, hiwui khamiwui maramli Acts chapter 4 wui verse 32 lila hithāda hāngngaida lei, ina hi pāshokngaiya. Chitharan shitkasanga saikora ningla khokkha sāda leisai. Kala khipānakha awui khalei lan chi awuina da maphaningla, khaleilei saikora yarui katongawuina da phaninga jida. Iwui lan chi iwuina da ina maphaninghaimana jina atam chitharanwui Vareshibing hi. Kha iwui khalei chi awuina. China kahāngpava athumwui ngarumsak chi kayākha mashitta, kayākha leishingarokta, kayākha nganaida leikhala kaji chi kachitheinava hi Vareshi akhawui sākhangayi akhana. Jishu Khristawui mangā eina ithumli akha ngasāngasakhaira. Chithākha i chi, iwui khalei chi nawui khaleina, nawui khalei chi iwui khaleina kaji hi ning hi automatically rāngayi phalung jina, jinava. Ithumwuili aja hikathāwui ning phaning maleila, ina ali ngachonngayiya, ngachonrana kaji maphaningla, i khalattawui vang mang phaninglaga ringda leiakha, ithumwui Vareshi mirinli khavāt akhava leida lei kaji hi iva hāngngaiya. Arui hāngkahaiya ngarumsak, apong ngatei ngateida ngarumsak, arui chiwui church bingna sākahai, shitkasangbingna sākahai ngarumsak activities kachungkha ithumna yangtāhaira, kala arui khamiwui maram chila ngarumsak akha sāda ithum yanghaira. Saikora hi ili hānglu jiakha, athum khiwui vang eina sāshap haokhala jiakha, athumwui ning chi chili leihaokidana. Athang kahāng thāda, athumwui ning chi chili ningtumlāk eina chili leihaowa. Lungsanlāk eina ithumva hi sāngayi phalunga. Chithāda, chiwui ning chi leihaokida, athumna saikora hi sākashapna. Aja ithumla, ithumwui ningli, hi ina sārana, hi ithumna sārana, Vareshibing ithumva hi kaziprana, ithumva hi ngachonngayirana, ithumva hi sākharana, Vareli seihā sāngayiya, ithum Vareli masotmingayiya, hili hāngda kahai katonga chi, ithumna ithumwui ningli hi sāngayiya kajiwui ning leilaga, ningtumlāk eina sāakha, mashoilākla ithum hi sāshapra. Kha ithumwui ningli chiwui devotion chi maleithuakha, ithumwui ningli chiwui lungkasan chi maleithuakha, hi sākida saklāka. Ningli leisera saikora hi, saikora hi ningli leisera. Athang hāngkahai thāda, athumva sākhangathabingwui shitkasang, pao kazatbingwui tamchitheili, ngarumsakli, khamui shaikhangarum, seihā kasā, kala khangateiteibing chili athum ningtumlāk eina sakngaruma. Aja ithumwui ningva kali leilikhala kajipa hi question sāngasakngaiya ithumwui kachivali. Ichichāli question sāngasakngaiya. Ithumla, athumwui thāda, athumwui atamli, pao kazatbingwui tamchitheili da hānga, athumwui atamliva Bible maleisāmana. Chiwui vang eina, aja ithumwui atamliva Bible leihaokida, ithumwui ning chi Bible li haisa, Varivarali chānkhangazek mamalaihaisa, Varivarana ithumli khi hānglikhala kaji chi ithumna nganākhuilaga atam kachivali ithum Bible kapā hila darkar sālāka. Hi ithumwui ning chi chili leisa, lungsanlāk eina kapā, ningtumlāk eina kazat, Varewui tuiva athishurda kazat hi darkar sāya. Ngarumsakli, kala seihā kasāli, Varivarali masot khamili, athumna hāngkahai chithāda ithumwui devotion la chi masāranu. Kala hi, aja ithum mi katongawui darkarna. I mi katongawui darkarna da khiwui vang eina hānghaokhala jiakha athang thāda, ithum mibing hiva ichichā khalatta pamlu da Varivarana semkahai maningmana. Mai, marakhali ichichāwui pamkhangai, ichichā mang pamkhangai atamla leisāra kha, ithum chithāda sāngda maokthuipaimana. Chieina, ithum ngarumsak hi leiphalungra. Chiwui vang eina hibing katonga hi, ina hāngkhalei katonga hi, aja ithum mibing katongawui darkarna kaji chi chiwui vangna. Ngarumsak hi katongawui darkarna. Ngarumsak hi ithum neglect masāhaipaimana. Ithumwui, ajawui pandemic atam hili, hikathā ngarumsak chungmeida ithumna khuikālaga, kathāda sākha ithum ngarumpainikhala, phasāna rāngarumlaga makazippai sālala, kathāda ithum ningkok kasāmeini khala, kathāda ithum akha eina akha phaningmi ngarokni khala, kathāda akha eina akha yangmi ngarokni khala kajipa hiwui ngarumsakpa chi ithum leilaga, aja pandemic li ithum katonga ngararngarumkapai sāsa kaji hila hāngngaiya. Kachihān maleila okthuida khaleibingwui vang kachihān samkaphanga, ngakaokhavai maleila khangachon maleila leida khaleibing chiwui vang ngakaokhavai samkaphanga, khangachon samkaphanga atam sāranu kajila hāngngaiya. Kala Varivarāwui ming tekmateimiranu. Naomeikapta hithāda hānglaga kupsangngaiya. Arui shitkasangbingwui, first century or early church wui shitkasangbingwui otsak kharing kharakbing hi samlāk eina li khani sāda khaishoklu jiakha, khani sāda hithāda khaishokngaiya ina. Matailāk eina athumna sāda khalei hi duty towards God, Varivarāli athumwui duty, athumwui sāran chi sāda khalei. Kala khangatei akhana duty towards humanity, mikumoli athumna sāran kasā. Hi ithum athumwui atam mang maningla, aja ithumwui atamlila hiwui duties khani hi leingayilāka. Ithumna Varivarāli sāran chi sāra, seihā sāra, Varivarāwui tui pāra, Varivarāli masotmira, ithumna chiwui duty chi katonga chi ithumna sāmiphungra. Kala chimang maningla ithum humanity, miyurbing, mikumobing, ithumwui achinā ngarābing, kala Vareshi makhaningbinglila, ya, mi kachivali ithumna service duty hila leiya kajipa hila mamalaila ithumna hi sāphungki kajina kaji hi hithāda samphangda lei. Kala hi church kachivawui sākhangayi, church kachivana practice sāphungki kaji duties khanina kaji hi hāngngaiya. Naomeikapta hithāda takeaways ithumna point kathum arui ina hānghai saikorawui eina mamalaikapai hithāda point kathum hithāda hāngngaiya. Khristawui mangā eina ithumli ngarumsak leikhangasak hiwui vang ithum Vareli ningshisa. Hithāda ithumna ngarumsak samphangda khalei hi aman pailāk eina samkaphang maningmana. Ithumli Varivarāna mei lemmet sāda khalem eina khamina, kha thālala chi a khalem eina samkaphang maningmana. Khristawui ashee, Khristawui asā phasā chikatlaga, ana ithumwui vang thimilaga, ithumli ngarumsak hithāda samphang khangasakna, aman sakda khuisa. Ngarumsak ithum atam kachivali leikhavai sāsa. Kakhaneli, nawui iwui khongnai kathā mameida pamli khala kaji ithum atam atamli check sāngaroksa. Hi ithum Vareshiwui sākhangayi otsakna. Akha eina akha khangthotmi ngaroklaga, ithum pandemic hi sak matailāk kahai, chot matailāk kahai atam hi ithum ngararngarumlaga yuikhuikhavai sāsa. Phone call einala sāpaiya, video call nao sāmihaipaiya, apong ngatei ngateida sāpaiya. Ithumna theiserda lei, ithum machuk vālaga kathāda sākha ali vāshungni khala kajipa chi ithum phaninglaga ringrumsa. Kha SOPs wui athishurda shimshimli kālaga, vāzatlaga kazangpa chiva ithum hunnakha ngasām sāsa, ngarai sāsa. Kakathuma sāda, kachot kachāng face sāda khalei, zākhavai mangkhavai mathāda mangarinla khalei shimkhur kachungkha leiya. Ithum pāng kating shokli ngachāng mazathaisa kajila hāngngaiya. Chieina hili ina hāngkhangaipana ishi church la sāpaiakha relief team hila semngasakngaiya. Kala hili CYS wui kathānbingnala initiative khuimilaga ishi church na arui hāngkahai thāda relief team hi semakha, hiwui members wui einalala, ayarwui einalala, mi kashap, mi khangai kateoteonao manglala chi mirālaga, ithumna ithumwui ashangwui mang maningsālala, ayarwui ithumna pao thangkachida shāda khaleida paoli, apam hili chotda lei, apam chili chithāda lei, athumbinglila vāngachon khalei sāyo. Tampakwui alungli mavareshibing mang leida lei, mavareshibing kachungkha leida khalei atam hitharanli, church akhana apam chili hithāda rāngachonmihaida lei kaji pao aja rāshungda i mashāranga. Ina church li complain kasāla maningmana, kha thālala wukkhananga. Church aja pandemic atamli kali vāhao khala kajipa hi question sāngailāka. Chieina, ishi church mangli kahāng maningla church katongli kahāngna kha, ishi church na arui thāda ina hāngkahai thāda relief team hi form sālaga, hithāda ngachonmipaisi kaja kayākha ringphāra khala, hi Varivarāwuila ningyāng kong ngasālākra kaji iwui shitkasang lei. Chieina, sāpaiakha ithum sālāksa, relief team form sālāksa kaji hi church wui kathānabinglila ina hithāda appeal kasāna, kala members bing saikoralila appeal sākhangaina. Varewui ngayur khami chiwui ningkhalum ithum saikorawuili leimichingranu, atam kachivali ithum saikorali Varena somiranu.